air terjun di Taipei. Gimana tuh? Nah Sobat Niao, aku lagi di Sengren Waterfall. Buat kamu yang mau kesini, kamu bisa turun dari MRT Shilin, habis itu tuker naik bus nomor S18, turun di Sengren Waterfall. Di sekitar waterfall itu ada curug kecil seperti ini ya. Jadi kayak ada bebatuan, terus pemandangannya juga hijau-hijau banget. Udah gitu yang bikin healing adalah aliran arus airnya. Kamu dengerin deh. Healing banget gak sih? Sobat Nihao yang mau kesini hati-hati, soalnya ini licin banget, banyak lumutnya di batunya. Kita saranin pakai sepatu buat hiking, jangan pakai sendal ya, soalnya ini licin banget. Dan yang pastinya jangan lupa untuk bawa obat nyamuk karena di sini tuh nyamuknya ganas.